Luku neti, wi doro baka na wi lespeki nyunsu tapu a dri dei wroko disi, 3 november 2021. Mi wani kari wan switi odi kon baka na ini wi lespeki nyunsu. A de so taki tide a Inter-American Development Bank Group stel wan moni beschikbaar gi Sranan fu 425 miljoen US dollar. A de so taki a moni di Sranan sa leni of di Sranan sa kisi fu seti wantu tori fu a economia crisis ini san wi de, ma so ook tu a pisi tori fu a particuliere sector, a ondernemingssector, ala sani di abi te maken fu tyari ini a kondre kon na fesi. A den pisi tori disi Sranan mus kon seti nanga a moni di Sranan sa leni. A de prenspari taki a wroko makandra di Sranan sa abi nanga IDBG na 4 yari langa, fanafu 2021 te kon miti 2025. Dan Sranan abi wan wroko makandra fu sorgu taki a moni di Sranan sa kisi, Sranan sa investeren ini den sector di de fanowdu, sa abi a moni fanowdu fu kon tot ontwikkeling. Te wi taki abra ontwikkeling, dan so ook tu wi taki abra a pisi technologie, a pisi decentralisatie fu den difrenti diensten di lanti e sorgu taki den diensten disi de ini a libi makandra leki CBB, te yu mus go meki yu ID karta noso yu rijbewijs. So ook tu a e-paspoort di mus kon ete na ini Sranan. Ala den pisi tori disi, dan granlanti mus sa seti fu a ontwikkeling tapu technisch niveau sa kon feni presi, ma ook tu a vermakkelijking, a pisi vermakkelijking fu den difrenti wroko sani, den vergunning sani di ondernemers fanowdu. Ala den pisi tori disi kan seti nanga a moni di wi e kisi fu sorgu taki a pisi ondernemerschap ini Sranan kon tot ontwikkeling tapu wan moro bun fasi. Tide na wan prenspari dei gi den mansma. A de so taki tide na Werelddag voor de Man. En a dei disi eigenlijk un mus besteed aandacht kon miti den mansma. A de prenspari taki te wi e luku unsrefi, un mus sabi taki of un mus prakseri taki un no mu teki un gosontu pisi leki wan sani, wan preiprei sani, of leki wan zomaar sani fu taki so. A de prenspari taki te yu leki mansma fanowdu yepi, yu e go na datra. Soso te a situatie no e lati en tu taki yu no man hori ensrefi moro of yu no man dresi yusrefi moro, dan yu e go na datra. Masra Mukesh, en na amrabasi fu VMS, disi na wan vereniging fu den huisartsen ini Sranan, taki ensrefi e merk op dati mansma no e go na datra so esi-esi. Den mansma e go na datra soso te den fanowdu echt yepi fu datra. Pe den go suku wan oso datra of so den go na spoedeisende hulp, bika den kon kisi hebi mankeri. Ma a sa de prenspari taki fanafu tide, dan mansma mu go na den oso datra of go na wan datra fu go ondersuku fa ala sani ini den skin e wroko, èn fa a de nanga a pisi gosontu fu densrefi. A de so taki tide un taki ook tu nanga wantu mansma ini foto, èn furu fu den no ben sabi dati tide ben de a dei fu manengre, fu mansma na ini grontapu. Kon go arki san den mansma abi fu taki moro fara. Omdat mi kon sabi now taki tide na dei. Ya, feitelijk a no abi de specifiek wan leisi wan yari. Feitelijk na all time, altijd. A mus de so. Oké, ma eenmaal a de so kba. No, leuk. Ma a de wan moi sani. Dan kon aandacht kon go miti den man. Ya, want normaliter na moro furu na gi umasma. Zuiver. En dat even fout toch? Dat even fout. Dus of a kan de 50-50, desnoods, je begrijpt, dat kan aandacht schenken go miti den man, de heren. Efu un luku tide, den man hori centraal taki weinig manengre e meki gebruik fu go na datra. Bijna pas te a sani erg, dan pas den man wani lon go na datra. Soms den man e go na datra srefsrefi. Fa yu si a pisi tori dati? A e go om, kijk, door mijn ervaring, a e go erom, a e go erom. Yu no kan teki den man kwalijk, ma a e go erom taki, yu sabi, geloof na wan sani pe, efu yu abi a geloof, yu o prakseri a man no lobi datra. Toch? A kan taki a man abi wan geloof ini wan links tori of ini wan rechts tori. A kan taki a man abi wan geloof go a maker srefi, a schepper. Dan zo'n persoon, a no taki a man e tegen datra. Dan a man e bribi ini a bribi dati pe bijna yu wani teki en kwalijk taki yu wani san ede yu no e go na datra. Dus so a de ala sei in bepaalde lijnen. Dus a no taki, ma mi e si en so taki kande so a de. Je begrijpt toch? Dus, maar wel natuurlijk wel. Een controle kan vinden plaats. Je begrijpt toch? Yu sabi san de, mi o taki so. Omdat mi ben wroko nanga wan datra, dokter Stalgreps, ya. Èn mi e si tak' te sma e go na datra, den tan tumsi langa, wakti langa langa. Èn mi, leki wan manengre, mi no lobi go na datra furufuru. Sanede meki yu no lobi go na datra? Hè? Sanede meki yu no lobi en? Omdat mi no e siki gemakkelijk, ya. Ta erg mi, dan pas mi e go na datra. Maar dati juist no bun toch? Ya? Dati juist no bun, yu mus go teki a controle toch, yu mus teki a check-up toch? Ya, soms mi e teki check-up na datra Kloof. Nee, Bansha. Latour ook toe, ya. Ya. Bijna om de 3 maanden ga ik even checken. A de so owktu taki bun furu fu den manengre nanga san wi taki tide, den srefi taki owktu taki den no e go na datra fu no go check noti, den no e go du no wan ondersuku. Èn a pistori disi mus kon kenki, mansma mus kon teki den leti ini den anu fu go du wan pisi ondersuku fa a sidon nanga a pisi fu a gosontu fu den libiman, so owktu fu den srefi ini den gezin pe den man e libi, e wroko fu sorgu den pikin nanga den uma. Granman Albert Aboikoni fu Saamaka, te nanga so fara, en nanga den kapten nanga basya teki na besroiti fu vaksineer densrefi. Disi na san minister fu Gesontu Afersi, Masra Amar Ramadin, e tyari kon na fesi. Na wan krutu komiti granman nanga kapten nanga den basya, dan ben kon de so taki minister ben kan overtuig a gezag, a dorpsgezag, so, sanede a de prespari fu vaksineer yusrefi. A de so taki fanafu 5 november, dan a granman, a basya nanga den kapten sa vaksineer fu sori den sma ini a libi makandra taki noti no psa nanga a pistori fu a vaksinasi. Un sabi taki wan lo ten kba granlanti e lon baka den sma fu wi na tapusei taki den mu vaksineer fu bescherm densrefi tegen a siki di den kari COVID-19. A de prespari taki a pistori a vaksinatiegraad ini Sranan sa tan kren fu kan sorgu taki den ati-oso no e span nanga sma di no vaksineer, of sma di mu go na IC, den sma di mu go na a beademingsapparaat fu teki wan pikin blo of fu tan na libi. A de prespari taki wi leki a libi makandra e ferstan sanede a de prespari fu vaksineer. Bika den datra, den sma di e wroko na ati-oso, den no man teki a hebi druk disi moro. Èn fu dati ede granlanti e aksi fu a libi makandra fu vaksineer densrefi. Nofo informatie yu sa feni na yu oso datra of so owktu na tra datra fu man sabi fa a pisi sidon fu a vaksinasi. Ma now granlanti e seti en fu vooral go na tapusei fu wi fu go informeer a libi makandra go moro fara fu a pisi vaksinasi, omeni vaksinasi de, fa a vaksinasi e wroko, san na den bijwerkingen, ala sortu informatie nanga ala sortu informatie granlanti e go miti den sma fu wi na tapusei fu go informeer den fa a sidon nanga a pistori fu a vaksinasi. Te wi e taki abra de klimaatsverandering, dan wi owktu dya ini Sranan e firi taki of wi e merk op taki sani no ben go leki fa a ben de fosi. Wi e si taki now a ten fu a alenten e teki moro langa fosi a kon na kaba. Ma so owktu a ten fu a drei, dan wi e si taki a disi dati kon moro syatu. Èn ala den ontwikkelingen disi abi te maken nanga a opwarming fu grontapu. A de prespari taki wi leki a libi makandra, ma so owktu granlanti sa teki wan besroiti fu meki moro bun beleid tapu a pistori disi. A no abi betrekking wan na tapu Sranan, ma so owktu den tra dorosei kondre mus go meki wan gezamenlijk beleid fu luku a pistori fu klimaatsverandering. Fa un kan kenki son sani san wi e du now fu sorgu taki a grontapu no sa kisi waran of waran go moro fara. Un ben ini a kader fu a klimaatsverandering, dan un ben kontakt nanga masra Christian Max Huisden, en na wan professor di e wroko na a tapu a universiteit fu Sranan, pe en e gi leri fu a pistori fu a klimaatsverandering. A de so taki owktu Sranan mus kon kenki wantu sani fu voorkom taki Sranan sa sungu, bika un sabi taki wantu yari kba boskopu ben kon miti unu taki efu un no luku bun, dan kande Paramaribo no sa bestaan moro, bika watra sa furu a foto di wi e kari Paramaribo, a foto ini san wi de libi. A de prenspari taki so owktu un no sa trowe sani na ini den liba of ini den kriki. Un mus go moro bun om nanga un milieu fu voorkom taki den sani disi sa abi hebi effect na tapu wi switi kondre. Ini na sportwereld a de prenspari taki wi abi sma na tapu san un kan vertrouw. Bika wantu yari geleden dan un ben kon kisi wan tori fu yere pe wan fu den sportuma den ben kon de ini wan aanraking nanga wan mansma di ben molestering of fu taki so fu molestering tapu wan fasi di no fiti, ma so owktu a molest srefi a no wan bun sani. Èn daarom a de prenspari taki a Olympisch Comité den man span anu makandra fu wroko kon miti wan pisi tori pe den man sa suku wan vertrouwenspersoon, wan sma tapu san den kan vertrouw fu yepi den sma di e de bezig ini na sport libi. A de prenspari taki den yonkuwan di e teki prati na ini den difrenti sportactiviteiten, taki den kan abi wan sma nanga san den kan taki efu wan sani no e go bun ini na vereniging ini san den sidon. Èn fu dati ede un ben taki nanga misi Sandrina Beverdijk-Hunsel, èn tyari kon na fesi taki nanga den vertrouwenspersoon disi, dan den wani sorgu taki ograti sani no sa psa moro ini na sportwereld. A de prenspari taki den yonkuwan fu wi tan beschermd ini na sport san den du. Un sabi taki heri grontapu un e si taki sani no e go na a fasi di a mus go. Èn daarom a de prenspari taki den vertrouwenspersoon disi sa bescherm den pikin fu wi, ma so owktu taki den sa de a spreekbuis yepi den pikin fu wi fu tyari den tori kon na fesi, taki sma no sa du ograti sani kon miti den, ma taki den kan geniet fu a sani, a sport di den e du ala dei. A de prenspari owktu taki den begeleiders, den ouders srefi e taki nanga den pikin, e sorgu taki den bescherm den pikin tapu wan leti fasi. Efu wan sani no e go bun, yu mus man communiceer kon miti a sportvereniging. Dus ma so owktu a Olympisch Comité te wan sani no e go na tapu a fasi di a mus go, fu voorkom taki moro problema ontstaan, of so taki yu wan sani, wan ograti sani kon miti yu pikin ini so wan vereniging. Nanga a nyunsu fu di neti, dan mi wani winsi wan switi neti go moro fara. Un tan bun. Fu tamara na sup, den Hindustani brada nanga sisa fu wi e memre wan belangrijk dei, wan prenspari dei, taki wi e bigin winsi den wan sup Diwali. Tamara neti un de baka nanga moro nyunsu gi wi Sranan sma, dan mi e aksi fu tan bun te kon miti tamara neti.